2 jıl tósekte jatqan bolsam, kolaskada júrdim. Jora-joldaslarım keledi. Davay deydi, keyin deydi, búgin deydi, bizler deydi, kafege barıp otıramız. Qoy, kafege barmayman men, yaq deymen. Qoysa deydi de, ekewi kóterip aladı da, áketip qaladı. Seniń ayaǵıń joq dep sen otırma, boldı, iyniń ústinen usta deydi, kóterip alıp ketedi. Mına jora-joldasıń jaqsı bolsa, qıyın bolmaydı eken negizi. Hámmesi izimnen bolnicaǵa kelip, bolnicada izimde otırǵan. Bári jaqsı, uwayımlama deydi. Awa, Qudayǵa shúkir, jaqsıman, jaqsıman dep. Armeyskiy deymiz ǵoy endi. Olar hám keldi. Qaraqalpaqtan 25 bala bolıp ketken bolsaq, soń 23 bala kelip xabar aldı. Bir kúnde keldi, hámme 23 bala. Vrachlar hayran qaladı. Sen ózi burın ne bolıp islediń? Qanday adamsań sen deydi maǵan. Nege izińnen sonsha adam kelip tınbaydı? Nege tek seniń izińnen kele beredi dep. Kúnde keshte klasstıń balaları, jańa jora-joldaslarım hámmesi keledi. Olar jańa futbolǵa baradı, futbolǵa barsa, júr, óytip úyińde otırma dep, kolaska menen utqan bolsam alıp ketedi, mashinasına salıp aparadı, futbol kórip otıraman. Olar futbol oynaydı, men futbolǵa qarap otıraman. Qasında zritel bolıp barıp, sóytip ne qılıp júrdim.